City disappear thatha sibeka phake kwimizuzu 19 minutes kubethe phake insimbi ka-8 o'clock siya kwezenzekayo kwisithili sikatshonyane. Nditshilo ke nathi ke sikumhlaba wasenquba kaLadokhwe ke nalapho ke kule mpelaveki sijonge ke phake kwi-Campfire series. Kodwa ke sijoyinwa ke ngakumbi kuZoom live kwikhasi lethu likafacebook uVukani Community Radio, kulapho ke uya kusifumana khona nomnye ke wabaququzeleli bale Campfire series. Yaqonda ke akukho okokuqala beyibamba ke i-Campfire series le. Sizawujonga ke ngaba kulo nyaka basiphathele ntoni na. Ndijoyinwa nguye ke uAfika Chiza Yose sele khona mphulaphuli phake kuZoom. But Afika tata masibulise enkqubeni sikunike lithuba uzibulisele kumphulaphuli weVukani FM ngale mini namhlanje. Mandibulise kwibhutakazi yeradio, ndibulise kubaphulaphuli beVukani FM ngokubanzi. Nkosi kakhulu, sibulele ngexesha othe wabe ke usiphe lona ngakumbi apha ke enkqubeni. Sijonge kwipelaveki enikeza ke umdla kakhulu kwaye ke sikwinyanga yenkcubeko namagugu. Ndiyaqonda ke i-Campfire series lena niyibamba rhoqo ngakumbi ke kule nyanga njengenxalenye ngakumbi ke yokubhiyozela ke i-heritage. Ungake nje ke kumphulaphuli mhlawumbi omameleyo ekhaya usicacisele nje nge-Campfire series ukusinikeza umfanekiso ngqondweni into yokubana yintoni injongo zokuba nibeke nisingatha i-event ekumilakho nje. Enkosi kakhulu siswam. I-Campfire ke siswam iphembelelwa yilanto yokuba pha kudala kwakuthi ke emveni kwesidlo sangokuhlwa okanye ke isophoro umakhulu abalisele abazukulwana iintsomi behleli emlilweni phambi ke bayongena ezingubeni. Ezi ntsomi ke yayingekukuchitha sithukuthezi, yayikukuzisa imfundiso nezilumkiso ebantwaneni ngobomi okanye ke ngendlela abajongene nayo apha ebomini. So ke kweli xesha langoku sizama ukubuyisela loo nto leyo siswam uba masifunde amabali koomakhulu, sifumane imfundiso ngemibongo, umculo nokunye ke okuninzi. Sihlala ke emlilweni siswam, kubekho ezo mbongi ke zibongayo, abo bantu ke bafunda iincwadi, abantwana abaxhentsayo kanye sibafundisa ngobomi siswam. Sijonga kunyaka ophelileyo ngakumbi i-event le ibiyimpumelelo kakhulu. Ndiyaqonda ke yinto ke ebeseleke niyiqala ngakumbi, kodwa i-response ngakumbi ebahlalini ngokokujonga ke kumakhasi onxibelelwano ibe positive kakhulu. Ungakuhighlighte nje mhlawumbi abantu ebenithe nabe nisebenzisene nabo kunyaka ophelileyo ukwenza le event ibe possible. Sijonge kulo nyaka into yokuba ingaba nisebenzisana nabani kulo nyaka uqinisekisa into yokubana nizisa laa mfutho beniwuzisile kunyaka ophelileyo. Lo nyaka uphelileyo ke siswam, elona gcisa besisebenzisene nalo liphakamileyo binguGqarha SA. uGqarha SA wapha eCopha Imvaba ke, kodwa ixesha elininzi uhleli pha eKomani. Ngomnye ke besikunye naye ke kulo nyaka uphelileyo ozise ufuthe kakhulu kulo nyaka uphelileyo kwi-Campfire yalo nyaka uphelileyo, kwaye naye siyambulela ke kakhulu siswam. Namanye ke amagcisa ebekhona kulo nyaka uphelileyo nawo mandiwabulele. Kulo nyaka sizawusebenzisana noMzi SA ke siswam. uMzi SA ngomnye naye opha eKomani ke obhexesha kakhulu iKatara noyimvumi ke siswam. Uzambona ngoku usebenzisana kunye notata uDumza Maswane, uba uzambona kakhulu ephithizela kweza nkqubo zakhe zithi eziko. So kulo nyaka sawube sisebenzisana naye, bazawube khona luxolo oKrimba Krumba, oAwonke Ixesibe. Uzawube ke yena esiphathele umnombo kaXhosa. So sawube sisebenzisana nabo ke kulo nyaka kakhulu siswam. Sijonge ivenyu ngaba mhlawumbi nizayibambela phi kulo nyaka? Sijonge ixesha into yokubana ke mhlawumbi ngaba ke inganguzavulwa ngabani ixesha? Uzawukhumbula ke siswam, i-Campfire sidla ngoyenzela eBlack Panther Centre minyaka le idlulileyo. Kodwa ngenxa ke yemigomo nemiqathango ka-health and safety kunyanzeleke ukuba siyimuve ke ngoku, ngoba i-space esi sincinci apha eBlack Panther Centre, kwaye ke negumbi langasese linye. So ke ngoku uthi uHealth abakwazi ukungena oomama nootata kwigumbi elinye babe abantu bebanintsi. So siyithathile ke kulo nyaka siyoyibeka phaa eVusubuntu Cultural Village. Ixesha ke lokuvula amasango izawube ingu-12 emini maqanda siswam.
Alright. Kwimizuzu nje emibini Butafika ndiyafuna ukuthetheke ngakumbi nabathandi nabaxhasi ke abasapota iCampfire le series into yokuba mhlawumbi bangalindela ntoni ngomso kodwa ke namazwi okumema ke abahlali jikelele baseKalatoba. Okokuqala sisiwam mandithi yazi ukwenza ezi zinto akukho lula. Ndiyafuna amagcisa ayazi loo nto leyo, nabanye ke abangabanye abantu ndiyafuna into yokuba bayazi loo nto leyo. Ezi zinto sizenzayo azikho lula, siyatabalaza ngayo, siyatabalaza, siyazamazama sisiwam. So nobani na ohleli phaa ekoneni ofuna ukuqala into yakhe owoyikayo makayiqale. Makayiqale, akulahlwa kwambeleko ngakufela. So kuye wonke umntu ndiyacela man, ze niye phaa evusa ubuntu niyokusibukela, niyokusimamela, okubalulekileyo ke niyokufunda, because eyona nto siyizisayo yimfundiso sisiwam. Kulo nyaka ke sisiwam sisebenzisana nomasipala inxuba yethemba. Ndiyiqhwabela izandla loo nto leyo. Xa sithe sakhwaza wasabela, ndiyayifuna loo nto leyo abantu bayazi noko iyabonisa ke loo nto leyo uba iCampfire iyakhula noko ngoku, ayimanga ndawoninye. Last year kwakukhona umakhulu, uzawuba khona nakulo nyaka umakhulu uzobalisa intsomi? Ukhona sisiwam umakhulu esimfumeneyo ke kwiminyaka edlulileyo ke sasisebenzisana nomnye umakhulu ngelishwa ke umakhulu walandulela eli, yangumphefumlo wakho ngokuphumla ngoxolo. Ndalala So ngoxolo. ngosifumene omnye umakhulu ke ngoku omtsha, asiyazi uba usiphethele ntoni ke kodwa uzawuba khona. Ithi loo nto ke mphulaphula weVukani FM ngomso 27 kaSeptemba. Onke ke amehlo yabe ejonge ntsho evusa ubuntu Cultural Village. Butafika tata basibulele ngexesha uthe wabe ke usipha lona kwalapha ke enkqubeni. Sithembe ke ne-event yangomso iyaba impumelelo. Enkosi kakhulu sisiwam, ndiyabulela. Nkosi kakhulu. Right, phulaphula weVukani FM nguye ke uAfika ichiza yose, mququzeleli weCampfire series phaa ke kumhlaba wasenquba eKaladokhwe phantsi komasipala inquba yethemba local municipality. Thatha loo nto ke